saiki ana wong sugih ndak ditepuk dadah. Wis gak usah sekolah penak. Lah apa mondok barang ngaji bareng. Iki delok donyane bapak sakmene akeh iki. Lho, dah. Kokolane bapak ana 10, Nak. Engko tak tinggal nang sampean dulure 3 tak bagi 3 dang sisa situ are. Depositone bapak lah. Ndak ngerti ya. Presiden Ferdinand Marcos yang hartanya melimpah. Ya, di akhir hayatnya hanya butuh tanah untuk menguburkan dirinya pun ndak mampu. Masya Allah, Mas. Gak sampai 50 turunan. Gak sampai 50 turunan. Masya Allah. Ngono hari ini ngandalno akeh donya. Tidak. Pondasi yang baik, pindasi yang kokoh yang harusnya kita tanamkan kepada anak-anak adalah pendidikan. Yang terutama adalah pendidikan agama, mengenal zat Allah, mengenal penciptanya. Niku sing penting. Sapa pangeranku? Niku sing penting. Lho ngoten derek. Katik anak-anak kita tinggalkan dalam kondisi bodoh, tidak mampu mengenal Tuhannya, mengenal Allah. Ya, jangan disalahkan kelak di akhirat. Sebagus apapun amal perbuatan kita, tatkala kita mau digiring menuju surga Allah, ternyata anak kita justru yang tidak menterimakan dan akhirnya terhalanglah kita masuk surga Allah. Na'udzubillah. Tapi pun puas jenengan yogane wis iso maca Quran, ngaji nang TPQ. Tidak cukup dengan itu. Mboten cukup. Masya Allah, mboten cukup. Nah, niki sing dimaksud wa yaqulul ibnu ad'imni ila man tad'uni. Wa yaqulu, dan berkatalah seorang anak, wal qulul ibnu, berkatalah seorang anak, ad'imni, beri aku makan, penuhi tanggung jawabmu, penuhi kebutuhan dasarku, ila man tad'uni, pikirkan masa depanku. Dipikir masa depannya yoga niku. Nggih. Jenengan harus dekat dengan gurunya anak. Jenengan kedah saling baik komunikasi dengan ustadz-ustadz yoga-yoga panjenengan. Nggih. Untuk mengetahui perkembangan kejiwaan anak kita. Guru ini udah dicelatoni tok ae. Masya Allah, guru ini dicewatui tok. Mari sambang yogane tenggane pondok. Dugi griya kula dhewe Ya napa yai? Yoga kula gudhike sak kelombruk. Ya Allah. Nggih, mangke diwarasna. Jenengan dongaaken muga-muga yogane sabar teng pondok. Niku tasik sae. Niku tasik sae. Enten sing undhamana gak karo-karuan. Pondoknya ini ndak profesional. Ya, sepatu anak saya hilang 1. Masya Allah. Mengumpat-umpat ndak nerima ngono. Ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi wa azwaji wa dzurriyyati ajma'in wa ila jami'il qubur minal muslimat wal mu'minin al mu'minat wa khusn arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa ya'li darajatihim fil jannah
wa liqabuli hajatina wa hajatikum min hawaijid dunya al-akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syarrafal mu'minina bitashrifi nuril iman wa nawwara sudurahum ar-rijsi syirki wal kufran. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayol hadirin rahimakumullah, para bapak, para ibu, para jamaah sedaya ingkang kawula hormati. Kita wiwiti kanthi muji syukur marang Allah pilih kita sedaya tinakdir sehat wa afiyah. Mugi-mugi sehat zahir lan sihat batin kita sedaya estu saged kita damel nambah lan nambah ketaatan kita marang Allah. Shalawat wa salam kita aturaken marang Gusti Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi syafaat dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, kita napa niku baleni malih, ambali malih hadis ingkang dalem waos minggu ingkang kapengker ingkang dereng tuntas. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana nyeritani ingsun sapa Umar bin Hafsin, Umar bin Hafs. Haddatsana nyeritani ingsun sabi abi bapak ingsun. Haddatsana nyeritani ingsun sapa al-Amazu. Haddatsana nyeritani ingsun sapa Shalihin Abu Saleh qala ngendika sapa Abu Saleh. Haddatsani nyeritani ingsun sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Hurairah qala dawuh sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, afdhalus shadaqati utawi luwe utama-utamane sedekah iku ma barang taro kakang ninggal sapa sira ginan ing dalam kahanan sugih cukup. Nah, derek. Jadi sedekah itu tatkala kita sudah merasa cukup dan meninggalkan dalam keadaan kecukupan. Wong sugih niku lak gak ono watesi derek ya. Sugih niku nggih cukup. Dunyane wakeh mabrah-mabrah
montore pirang-pirang sawayombo tabungane nang bank kathah miliatan tapi kurang. Sugih napa miskin derek? Miskin hakikate zahire katon sugih ning hakikate miskin. Nah buktine tasik rumangsa kurang. Nah kurang akhire gontho-gontho mawon. Gontho-gontho mawon. Jarene wong Jawa sirah digawe sikil, sikil digawe sirah, nungsang jempalik. Abote nyambut gawe direwangi nungsang jempalik, maksudnya ku sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Udan dari wetan panas, kepanasan abote tolek duwe anjene dunya niku dunya. Napa dunya? Napa derek? Napa dunya niku? Dunya. Jadi wong tuwek bikin adu-adu nganti unyo. Harta benda itu bisa jadi menjadi malapetaka. Siji dulur lang liyane iso bengkerengan mergo donya derek ya. Nggih. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Rumiyin tenggene Lamongan, asal kula Lamongan derek. Itu ada kejadian yang mengerikan. Wonten kedadosan ingkang damel mirising mana lan apa? Dulur papat. Dulur papat niku wekdal tenggene sawah ngejik ini derek. Ngertos ngejik nang badan? Tandur pantun. Wong Lamongan niku menawi nandur pari sing wiwitan niku mboten ngangge ditandur ngeten mboten damel urit mboten, tapi digejik ngeten. Wekdal gejik wong anjene dulur papat sawahe jejer-jejer. Ki asale sawahe wong situ, sawahe wong tuane dibagi dados sekawan, dadi sak dulur sawahe jejer-jejer. Masya-Allah, entah setan yang mana merasuk kepada salah satu dari 4 bersaudara ini yang paling muda niku nalikane istirahat mangan oleh kiriman ngoten. Kumpul sak dulur bareng mangan nengan-nengai nyeretuk bahas perkawis dum-duman warisan. Disitulah setan merasuk ke dalam jiwanya. Disitulah hawa nafsul ammarah meletup dan menguasai dirinya. Akhirnya derek tukaran. Lah krana nengan-nengai gejik nggih beto kayu napa arane mriki? Caju nggih. Sing damel ngeten napa namine? Gejik. Lho gejik niku derek diwantem nang ngene dulure uwek ngeten. Saknalika niku klepek-klepek ngeten pecah. Dulure situ sing tandang nulunge diwantem pisan brek ngeten pecah ya. Saknalika mejahi tiyang 3 kabeh dulure. Lho ngono iku bapake dhewe iki digepuk pian. Akhire nggih pecah. Niki berarti benarlah apa yang menjadi sinyalemen wong-wong tua kula panjenengan sedaya zaman singen dunya adu-adu nganti unyo. Ya, dunya niku menjadi sumber malah petaka. Kei wakeh pangga kurang. Duweni wakeh tasik
rakus mawon. Mangkane para hadirin para rawuh tenggene hadis lintu dipun aturaken dening Gusti Kanjeng Nabi, al-qanaatu kanzun layafna. Napa derek? Al-qanaatu nriman, kanzun kekayaan, layafna yang tidak akan pernah sirna. Kekayaan sesungguhnya, harta benda yang hakikinya adalah rasa puasnya kita di dalam menerima rahmat Gusti Allah. Harta benda yang paling hakiki bagi kita adalah sejauh mana hati ini merasa cukup, maka cukup itulah hakikate ngoten Bu nggih. Wal yadul ulya utawi tangan nang dhukur khairun iku luwih bagus minal yadis sufla katimbang tangan nang ngisor. Paweh luwih bagus katimbang ngatong. Memberi lebih baik daripada menerima. Bersedekah lebih baik katimbang arep-arep pawehe wong liya. Mangkane ibu gak usah arep-arep nggih. Sing arep-arep kayane wong lanang ora apa-apa, ya. Bapakmu budal nyambut gawe. Didongakno. Cine selamat, cine lancar oleh nyambut gawe. Bareng bapakne ndugi wis cocol-cocol, ya wis adus, dicepai mangan, lungguh bareng dijejeri. Ya napa Pak nyambut gawene lancar napa mboten? Dijawab alhamdulillah Bu. Pinten asile? Lah mboten napa niku ya. Nggih, mriki kula apa nane wong nganceni ibu-ibu kan bendahara ya. Nggih, ibu bendahara Bu nggih. Nggih, sekretaris sekaligus bendahara. Wabda lan miwitono sira biman kelawan wong taulu kang tanggung jawab sapa sira. Memberi sedekah itu dimulai dari orang yang menjadi tanggung jawab kita. Wabda, mulailah biman dengan orang taulu yang menjadi tanggunganmu. Sedekah diwiwiti karo wong sing dadi tanggung jawabe. Sinten tanggung jawabe? Bojo, anak. Kalau orang tua kita ikut kepada kita, masuk menjadi tanggung jawab kita untuk menafkainya. Nggih, sinten malih? Sedulur. Sinten malih? Nggih, anggota keluarga, ponaan, sapi turute. Nggih. Aja sampai aneh. Kadang-kadang aneh. Medite nang bojone gak karo-karowan, mlirit mecukil-ukil-ukil. Tawapi nang jaba kaya-kaya dadi wong dermawan ngono. Muga-muga derek-derek kepodhang kene gak ana ya. Nang keluargane metawit. Dicatak sedina kei 50.000. Tapi sing dong cangkruk nang gone warung, cok wong mlebu di bosi, cok wong mlebu di apa niku di traktir, cok wong mlebu di bayari. Masyaallah. Anjene seneng diunjul-unjulke iki apa ya? Nggih. Ana maneh sing karo keluargane metawut mecukil-ukil-ukil. Dadak karo wong wedok liya sembarang dituruti. Hadiah ngene, gak njaluk dikai hadiah, ditakoni, "Sayang, kamu akan ulang tahun ya. Hadiah apakah yang kau inginkan?" Nah, Masya Allah. Muga-muga gak ana lho derek jamaah kene terus ya. Nggih. Iki jeneng wong keblinger.
Menafkahi itu dimulai dari orang yang menjadi tanggungannya. Ya, siapapun yang menjadi tanggung jawab nafkahnya, itulah yang harus disodakoi yang pertama kali. Anak dipikir pendidikannya anak ini derek. Nomor siji dipikir penguripane, kehidupannya, nedone, kesehatannya, kecukupan sandang pangan lan papane. Setelah itu memikirkan tentang masa depan pendidikan anaknya. Ini penting. Masa depan pendidikan juga nih. Malang nun sewu derek, keluarga-keluarga muda itu ketika sudah bisa bekerja, sudah punya anak, program yang harus dicanangkan yang menjadi utama dan terutama, program prioritas adalah nyepakno masa depan pendidikan anak. Niki kula nderek cerita sebuah realita yang berkembang di masyarakat kita akhir-akhir ini, derek, muncul dari rumah tangga muda. Penampilannya oke, berkendara mobil mewah, mungkin juga rumahnya mewah, tetapi sisi yang lain, biaya pendidikan anaknya yang lebih penting dari kemewahan tadi justru di nomor 2, 3, 4 dan nomor yang kesekian. Artinya bukan menjadi hal yang prioritas. Bukan sekolah, tapi bayar SPP ini nunggak. Wong tuane niku bermobil, omahe ya kicet. Nah, ketika ditelisik ternyata memang nggak punya kemampuan bayar SPP. Apa ini? Fenomena apa ini kira-kira Bapak Ibu? Fenomena apa nih? Iya, itu artinya basis ekonomi rumah tangga muda masih dalam keadaan rapuh. Basis ekonomi ini rapuh, tapi cara berpikirnya sporadis. Cara berpikir, mindset kemewahan, karena merasa sudah punya penghasilan, atine kemerangsang dengan mewahnya hidup, mengambil jalan pintas, aplikasi ke bank, barang wis cair, bikin bangun oma. Sing sekira-kira iso nepuk dodo kilo aku, tonggo-tonggo, konco-konco, dulur-dulur, duitku akeh, aku bangun omah apik. Rumangsa maneh penghasilane tambah, nggih, penghasilane tambah, kemerangsang mikir kepingin kredit mobil. Akhirnya tampaklah oleh tetangga kanan kirinya, handai taulannya, saudara-saudaranya bahwa mereka adalah orang yang sukses kehidupan ekonominya. Tapi para hadirin para rawuh, sing jenenge nyambut gawe lah ana aweng munggah ana mudune dereng ya. Enten maju enten munduri. Nalikane goyang titik mawon, digoyang titik ngeten mawon, digoyang titik. Aspek hidup yang lainnya kuat karit. Saat ini jenengan kula takoni, kalau sudah kondisi seperti itu,
menting no bayar SPP yogane napa bayar cicilane bank. Nah, jenengan pengguyu niki lak realita dereng ya. Nggih. Menting no bayar pendidikan yogane napa bayar kreditane sepeda motor. Oleh karena itu kemudian kelihatannya bermobil, kelihatannya rumahnya mewah, tapi tunggaan bayar SPP lan biaya pendidikan yogane numpuk berjuta-juta. Ini fenomena bahwa sebenarnya rumah tangga ini masih rapuh basis ekonominya. Kenapa? Iya, karena di dalam hatinya tidak punya rasa apa? Punya rasa kona'ah. Mindset atau cara berpikirnya adalah bagaimana menampilkan kemewahan hidup. Wong Jawa ngarani kamuflase. Etok. Nggak usah begitulah. Kita lakoni kehidupan secara hakikinya. Wis sak mestine ya apa wis. Gak usah gontok-gontok, gak usah kemrangseng. Barak nongko napa derek. Rodok tuwek titik. Wis gak karo-karuan rasane awak niki dereng ya. Nggih, masyaallah, masyaallah. Kula nderek tanglet maneh tengene jenengan. Kira-kira ingkang dalam ceritaaken niki nyoto napa cerita derek? Betul-betul terjadi di masyarakat ya. Nggih. Wong kadang-kadang wali santri kula nggih enten. Lho niku lho Yai, mobil sewai sing nyambang yogane niku mesti beto mobil arene. Lho ya iya nyatane bayar mangan telat setahun punjul arene. Nunggak setahun punjul arene. Ngoten niku nggih gampil mawon. Memang kadang-kadang rumah tangga muda seringkali niku. Rumah tangga muda, kertas rumah tangga muda Bu nggih. Nom-noman niku lho. Lebih mementingkan gaya hidup. Ya Allah, ya Allah. Terusaken maneh. Wabda, mulailah biman dengan orang ta'ulu yang menjadi tanggungan jawabmu, tanggung jawabmu. Takulu ngucap sapa almar'atu wong wadon imma antut tut'imani ana kalane yen to awe mangan sirani ing ingsun wa imma lan ana kalane antutalliqani yen to megat sapa sirani ing ingsun. Ini sebuah tuntutan tanggung jawab seorang istri kepada suami. Ngapunten. Ini adalah sebuah tuntutan tanggung jawab seorang istri kepada suami. Takul, berkatalah almar'atu seorang istri, imma antud'imani wa imma antutalliqani, terserah kamu memberi nafkah kepadaku atau kamu menceraikan aku. Nah, ini. Artinya seorang istri mempunyai hak untuk menuntut tanggung jawab suami. Bapak-bapak paham nggih? Nggih. Seorang ibu punya hak menuntut apa yang menjadi haknya. Dan hak seorang istri adalah kewajiban seorang suami.
apa yang dituntut oleh istri harus dipenuhi, karena itu adalah kewajiban seorang suami. Tapi nggih kira-kira Bu, engko nuntute macam-macam ya. Tonggo kono wis iso tuku mobil, lanti mobil sampean. Ya Allah, ya Allah. Ini yang dimaksud antut imani, nafkah untuk makan, artinya kebutuhan dasar. Kebutuhan dasar, kebutuhan nak kata. Enten kebutuhan primer, enten kebutuhan sekunder, enten kebutuhan tersier, enten kebutuhan luk. Nah, yang dimaksud di dalam hadis ini adalah kebutuhan dasar atau kebutuhan primer. Selama kebutuhan primer ini sudah terpenuhi cukup luwe, muji syukur nanggone Gusti Allah, tidak usah melakukan tuntutan yang lebih yang tidak dilihat suami mempunyai kemampuan. Luwe gak apa-apa, digawe memenuhi kebutuhan sekunder, kebutuhan nomor 2. Napa kebutuhan nomor 2? Ditabung, tumbas kendaraan, tiket transportasi, cikne balak balik iso sambang sanak sedulur. Lho ngaten derek. Tuku kendaraan tambah gak tau ndingus nang ngene wong tuane. Minggu ini rencanane nang di nang Pacet nang Trawas ya. Masya Allah. Kadang-kadang kula mikir ya apa ya. Kebutuhan tersier meningkat lagi yang agak mewah. Punya kemampuan ya lah apa-apalah, meningkat lagi kebutuhan luks, kebutuhan kemewahan hidup. Tidak apa-apa ya, diniati tahaddus bin nikmah, gak diniati berfoya-foya, gak diniati glamor, gak diniati pamer. Ngoten derek. Terusane wa yaqulul 'abdu, lan ngucap sapa al abdu kawula at'imni, awe mangan sirani ing ingsun, wastamilni lan amreh penggawean sapa sirani ing ingsun. Kalau punya pembantu, punya budak, maka pembantu atau budaknya itu bisa menuntut apa yang dituntut. Ini kasih makan aku, wastamilni, setelah itu pergunakan tenagaku untukmu. Nah itu ya, ini juga kewajiban kita untuk memberi nafkah kepada seorang hamba sahaya. Ini kasih makan aku, wastamilni, setelah itu pekerjakan aku. Tidak apa-apa. Karena budak mergo pembantu, duwe pembantu diperes tenagane, tapi gak dipikir penguripane dolim. Ya mesti ngono pembantu, mesti ngono budak, harus dipikir penghidupannya, kebutuhan dasarnya, kebutuhan primernya harus dipenuhi. Kalau sudah terpenuhi tidak apa-apa, kita akan suruh mereka untuk bekerja untuk kita. Ngaten derek. Wa yaqulul ibnu, wa yaqulu lan ngucap sapa al ibnu anak, ad'imni, awe mangan sirani ing ingsun, ilaman marang sapa tadauni nyerahno sirani ing ingsun. Seorang anak
menuntut haknya kepada orang tua. At'imni, kasih aku makan, penuhi kebutuhan dasarku, ya. Penuhi kebutuhan dasarku. Ilaman tada'uni, kepada siapa engkau akan meninggalkan aku? Artinya Bapak Ibu ingkang kula hormati, khusus gawe anak enten loro. At'imni wa ilaman tada'uni, kebutuhanku engkau cukupi. Dan yang nomor 2, pikirkan masa depanku. Nah, ngoten derek. Iya, nggih. Untuk anak 2 tuntutan seorang anak. Iya. Kalau seorang istri memberi alternatif, 2 alternatif. Engkau penuhi nafkahku atau engkau menceraikan aku. Nah, sing istri ya, nggih. Tadi lho. Jenengan waos ta? Kula watane nggih. Taqulul mar'atu, berkatalah seorang istri, imma antud imani wa imma antutallqani. Terserah kamu. Engkau mencukupi nafkahmu atau engkau ceraikan aku. Artinya satu tuntutan, cuman membeli 2 alternatif. Kalau kamu sanggup memberi nafkah kepada aku, beri nafkah aku. Kalau tidak sanggup, lebih baik engkau ceraikan aku. Seorang budak mengatakan, bagaimana tadi? Wa yaqulul abdu at'imni, beri makan aku, penuhi kebutuhan dasarku, wastamilni, kemudian suruh aku bekerja. Nah, itu pembantu budak. Sekarang wa yaqulul ibnu, seorang anak berkata kepada orang tuanya, at'imni, 1, penuhi kebutuhanku, kasih makan aku, kebutuhan dasarku silakan dicukupi. Nomor 2, ilaman tada'uni, mau kemana, kepada siapa engkau akan memasrahkan diriku. Itu artinya tuntutan terhadap masa depan anak-anak kita. Ngaten derek. Jadi harus dipikirno masa depane yoga niku. Nggih. Ya napa cara mikir masa depane yoga niku? Dimatangkan, dimantapkan basis pendidikan dan keilmuannya. Nggih derek. Tadi sing utama dan terutama untuk anak kita adalah memantapkan pondasi keilmuannya. Ilmu yang memperkenalkan anak-anak kita semuanya terhadap tauhid nyuwijeke Gusti Allah, itu yang terutama. Dikenal no anak nang Gusti Allah secara utuh, secara menyeluruh. Kalau anak-anak kita diisi dengan ilmu agama, pun rumangsa cukup, anake iso maca Quran nang ngene TPQ kono, masih jauh. Wong kadang-kadang anake wis lulus SD, tapi ngaji Qur'annya hanya sekedar bisa membaca Quran nang ngene TPQ, masjid TPQ, langgar lan tangga-tanggane sudah merasa cukup. Wis cukup nak, sampean wis SMP wis gak usah ngaji. Ndak bener ngeten iki. Ndak bener ngeten iki. Engken sing jenengan tuwek, pengetahuan agamanya rendah, kenalin nang Gusti Allah titik, mobat mabit dihempas oleh badai kehidupan,
pontang-panting terbawa oleh gelombang kehidupan, buyar uripe. Jenengan sing wis nenggone alam kubur diungkra-ungkra kuburane jenengan kali yogane. Masya Allah, Masya Allah. Anak-anak kita tidak cukup ditinggali bondo brono, mboten cukup. Sapiro akeh bondo donya sing arep sampean tinggal nang anak niku. Masya Allah. Ceritane rada ado teko negara lain. Engko sing diceritano wong Indonesia gak enak. Contoh nang negara Indonesia nggih kata. Iki dicontohno sing ado ae. Sing digawe contoh jane gak krungu derek ya. Tengene Filipina niku derek. Enten presiden jenenge Ferdinand Marcos. Soge diktator. Kekayaannya kalau secara logika kena diturun nanggone anak turune 50 turunan gak mergawe nglumah mengkurep karo mangan. Bojone Ferdinand Marcos jenenge Imelda Marcos. Wayu denok debleng ngoten derek. Saben kunjung tengene luar negeri niku membeli sepasang sepatu yang paling mewah di negara itu. Dan Ibu Imelda Marcos ini mempunyai koleksi 1 juta pasang sepatu mewah yang bermerek dan harganya berjuta-juta rupiah. 1 juta pasang sepatu, Bu, sing paling bermerek. Nggih. Paling-paling ibu-ibu kepodang iki duwe lah, enten sing duwe paling koleksi sepatu paling-paling 100 pasang, Bu, nggih? Enggak ada. Ibu-ibu kepodang, ibu-ibu muslimat, enggak ada, Bu, nggih? 100 pasang sepatu yang bermerek nggih, Bu? Mboten nggih? Nggih, sing merek sedengan lah. Masalah Imelda Marcos ini punya koleksi 1 juta pasang sepatu yang bermerek yang dibeli dari negara-negara lain setiap kali kunjungan mengikuti suaminya. Karena diktator, kaya raya, hegemoni, menguasai perekonomian Filipina. Akhirnya, Bu, terjadi kebosanan yang membuncah rakyat Filipina, maka kemudian terjadi apa yang disebut dengan people power, bangkitnya kekuatan rakyat. Rakyat Filipina demo memberontak. Tapi ku enten pemicune niku enten yang rivale namine Benigno Aquino niku ditembak. Oh, wali niku sing estri namanya Benigno Aquino, Corazon Aquino. Rivale, mungsuhi, lawane niku dibunuh Corazon Aquino. Nah akhirnya bojone Corazon Aquino namanya Benigno Aquino iku membangkitkan kekuatan rakyat, people power untuk melawan Presiden Ferdinand Marcos. Terguling, Bu, terguling. Bahkan sampai lari ke Amerika, mengasingkan diri di Amerika. Tenggene Amerika niku, Bu, Ferdinand Marcos ini hidup dengan miskin, tinggal di hotel atau di apartemen, sekian waktu tidak mampu membayar sewane apartemen, sampai mati arep dikubur kangelan dolek lemah digawe ngubur. Akhirnya jenazah diobong diwuwur-wuwur nonggone nang ndukure segara Filipina. Masya Allah. Lho saiki ana wong sugih dadi tepuk dada. Wis gak usah sekolah penak.
La apa mondok barang ngaji bareng. Iki delok donyane bapak sakmene akeh iki. Lho, dah. Kokolane bapak ana 10, Nak. Engko tak tinggal nang sampean dulure 3 tak bagi 3 dang sisa situ are. Depositone bapak lah. Ndak ngerti ya. Presiden Ferdinand Marcos yang hartanya melimpah. Ya, di akhir hayatnya hanya butuh tanah untuk menguburkan dirinya pun tidak mampu. Masya Allah, Mas. Gak sampai 50 turunan, gak sampai 50 turunan. Masya Allah, ngono hari ini ngandalno akeh dunya. Tidak, pondasi yang baik, pindasi yang kokoh yang harusnya kita tanamkan kepada anak-anak adalah pendidikan. Yang terutama adalah pendidikan agama, mengenal zat Allah, mengenal penciptanya. Niku sing penting. Sapa pangeranku niku sing penting. Lho ngoten derek, kate anak-anak kita tinggalkan dalam kondisi bodoh, tidak mampu mengenal Tuhannya, mengenal Allah. Ya, jangan disalahkan kelak di akhirat. Sebagus apapun amal perbuatan kita, tatkala kita mau digiring menuju surga Allah, ternyata anak kita justru yang tidak menterimakan, dan akhirnya terhalanglah kita masuk surga Allah. Na'udzubillah. Tapi pun puas jenengan yogane wis iso maca Quran, ngaji nang TPQ, tidak cukup dengan itu. Mboten cukup. Masya Allah, mboten cukup. Nah, niki sing dimaksud wa yaqulul ibnu ad'imni ila man tad'uni. Wa yaqulu, dan berkatalah seorang anak, wa yaqulul ibnu, berkatalah seorang anak, ad'imni, beri aku makan, penuhi tanggung jawabmu, penuhi kebutuhan dasarku, ila man tad'uni, pikirkan masa depanku. Dipikir masa depannya yoga niku. Nggih, jenengan harus dekat dengan gurunya anak. Jenengan kedah saling baik komunikasi dengan ustadz yoga panjenengan. Nggih, untuk mengetahui perkembangan kejiwaan anak kita. Guru ini untuk dicelatoni tok ae. Masya Allah, guru ini dicewatu tok. Mari sambang yogane tenggane pondok, dugi griya kula dhewe Ya napa yai? Yoga kula gudhike sak klombruk. Ya Allah. Nggih, mangke diwarasna. Jenengan dongaaken muga-muga yogane sabar teng pondok. Niku tasik sae. Niku tasik sae. Enten sing undomono gak karo-karuan. Pondoknya ini ndak profesional. Ya, sepatu anak saya hilang 1. Masya Allah. Mengumpat-umpat ndak nerima ngono. Ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sampai nanti kedadian ngeten derek. Kedadosan ngeten. Nggih, sing kula critakno niku wau. Rumah tangga muda. Omahe sewau. Nggih mobilan barang. Yogane niku namung 3. Nggih, sing sambang niku nggih mbawa mobil, nggak sudah motor yogane. Tapi mbayar nedone wong bayar iku lemuk 500.000 Bu, mondok tenggen kula niku. SPP sekolah mboten bayar. SPP madrasah diniyah gratis. Bayar pondoke ya ora. Namung bayar nedot tok gangsal 100.000 sedinten nedho ping 3.
Lho ngoten niku nunggak sampai 8.100.000. Iki pirang wulan? Niki pirang wulan? Nggih, sakniki gangsal 100.000, nembe 6 wulan niki gangsal 100.000. Rumiyin pinten balis? Sekawan 50. Singen sekawan 50. Balis menangi bayar nedo pinten mawon sih? Sekawan 100 nate. Lho, yo gane balis sing nembe 3 tahun mondok tenggen kula. Balis menangi tahun pertama sekawan 100. Tahun kedua mundak san 50 saniki gangsal 100. Nah, tahun niki kula pertama gangsal 100. Gangsal 100.000. Wis gak bayar napa-napa, paling sing ujian ngoten ku bayar. Nunggak sampai 8.100.000. Lah wekdal liburan kan Bu, ya liburan. Anak-anak yang nunggak dan orang tuanya alasan nunggaknya itu rasional, diizinkan untuk dijemput. Ngoten derek, ya. Santri 4.200 niku sing bayar mentok lari 3.000 kan 100. Sing mondok dengan kula kak 4.200. Sing bayar niki 3.500 mentok pun. Berarti sekian ratus anak memang dibebaskan dari pembayaran. 3.500 anak yang bayar iku macem-macem bayar. Mboten 500 kabeh mboten. Enten sing bayar 100. Enten sing bayar 200. Enten sing bayar 300. Kan mengajukan keringanan. Mangke tenggene bendahara ditanya, mampu bayar berapa Bu sampean? 1.200 Pak. Nggih pun, sampean bayar nedo saulan 100. Lah iku masuk sing kategori 3.500 anak tadi loh. Lah 3.500 anak yang bayar iku bayare macem-macem. Sampai kula kalkulasi, nggih. Paling-paling yang bayar utuh itu hanya anak 3.000. Buktine derek. Setiap bulan pembayaran Bali sing sambang ngoten niku. Kula niku maksimal tanglet tengene bendahara. Penerimaan pembayaran makan 1 bulan maksimal 1,6 miliar 1 bulan. Kan berarti hanya 3.000 sedikit ngoten derek ya. Nggih. Masya Allah. Lanjenengan semer kebutuhan pondok kula saben bulan. Rata-rata kebutuhan pondok kula niki gaji guru, makan santri, operasional kantor antara 2,5 miliar sampai 3 miliar 1 bulan. Nggih. Tahun anggaran 2021 pondok kula niku biaya operasional derek. Biaya operasional. Ngertos biaya operasional tak? Biaya operasional ku biaya supaya pondok iso mlaku niku lho. Mboten bangun. Pondok cek nek urip niku lho. Niku 33 miliar lebih 1 tahun. Nggih. Kula bangun tenggene Nuris 2 niku wiwit Maret 2020 ngantos samangke Februari 2022, berarti 23 bulan. Niku kula pun telas 31 miliar. Penerimaan dari santri gini ku sak wulan cuman 1,6 miliar maksimal. Tapi kebutuhan pondok itu rata-rata setiap bulan itu 2,5 sampai 3 miliar. Tapi alhamdulillah pangeran suki. Lho ngoten udah nerusno cerita niki wau. Karena alasannya ndak rasional lan opo jenengan sampai nunggak ngeten. Menawi jenengan boten mampu monggo jenengan nyuwun surat keterangan tidak mampu dari desa, nanti didiskusikan, dirembukno jenengan mampu membayar berapa, 50% kah atau 30% kah, nanti akan ada pemotongan, dibayar langsung atau diangsurkan. Tapi mboten purun nyuwut keterangan tenggene desa itu mboten purun. Lho berarti piyambake lah gak miskin nggih. Lah mboten miskin nggih.
botone gak wani, buktine izin. Lah izin sih. Wong gak miskin kok njaluk surat keterangan tidak mampu. Akhire derek yogane mboten saged dibeto mantuk. Benjing sebagai hukuman. Hari ini ndak boleh dibawa pulang, tapi besok pagi jenengan temriki maneh bolehlah mengambil anaknya sebagai punishment, sebagai hukuman. Lho ngoten ku mantuk derek. Tapi mantuk iku mboten teng griyane, mampir teng kantor polisi. Kula niki dilaporaken. Niki balis niki. Jenengan tanggal tenggene wali-wali santri. Kula niki dilaporaken polisi. Itu masyarakat zaman sekarang. Masyarakat zaman sekarang. Masya Allah. Terus kaya apa? Ngasilno ilmu, yogane niku ngasilno ilmu sing manfaat barokah. Jangan-jangan anak dipondokkan untuk menghindar diri dari biaya pendidikan, golek pondok sing murah, terus kena di kayak sembarangan, supaya tidak ada unsur pengeluaran pendidikan anak setiap bulannya. Saged iki? Nggih. Iki ribet nyaur cicilan nang bank ambek kreditan mobil. Pendidikannya anak dititipno ae nang ngene Yai Sidik. Masya Allah, ini realita nih. Sing kula ceritakan ini saged dikonfirmasikan ke wali-wali santri sing katan dari ngaji ta mriki. Masya Allah, kata niku satu contoh mawon sing ekstrim. Nggih, niki kula critakno dudu kok kula kepengin madul dengan jenengan, kula kepengin curhat dengan jenengan, mboten. Saya mau sampaikan ini untuk supaya dijadikan sebagai pelajaran bahwa orang tua memikirkan tentang masa depan anak itu menjadi kewajiban utama bagi orang tua. Dipikir masa depannya anak niku, dikokohkan pondasi pendidikannya, diperkuat ilmu mengenal Allah. Cik lau ngantos akhir hayate yang ada di dalam hati sanubari anak-anak kita hanya tertuju pada Allahu Ahad. Lusono urip sing sautara niki derek estu sagedipun ayahi anak-anak kita ing dalam kawontenan sae sukses dunia, sae ugi teng akhirat, sukses akhirat. Ini kan sesuai dengan doa yang senantiasa kita baca usai sholat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana duh pangeran kula, atina mbok nggih panjenengan paring dateng kula fid dunya hasanah, urip teng donya sing sukses, sing sae, bahagia, damai, santoso. Wafil akhirati lan gesang benjang wonten akhirat hasanah, sukses, bahagia, damai, sentosa. Wakina adza benar, dan jauhkanlah kami ya Allah dari dahsyatnya siksa api neraka. Ini kan bongsal bangsul dalam aturakan sebuah konsep hidup yang seimbang. Dalam lah sering matur tenggene panjenengan, kita bangun sebuah konsep hidup yang seimbang. Sukses dunia juga sukses di akhirat. Sing diopeni zahire, sing dipure sihate ya batine. Sing dipure apik jasmanine ya pisan batine. Lho ngoten derek. Karena kehidupan kita ini tersusun dari dua unsur pembentuk yang sama penting. Dalam konteks ayat Al-Qur'an, wabtaghi fima atakallahu darul akhirah
wala tansa nasibaka minad dunya. Keseimbangan hidup. Donga tendereke mugi-mugi urip kita sedaya saged nggayuh raharjaning urip donya akhirat. Amin Allahumma amin. Kula tutuk ning ngantos akhir ayat iki akhir hadis iki. Faqalu mongko padha matur sapa sahabat ya Abu Hurairah tahu Abu Hurairah sami'ta ngerungu sira hadza ing hadis iki min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Abu Hurairah hadza min kisi Abu Hurairah ta ora iki hadza utawi iki hadis iku min kisi Abu Hurairah ta saking selirane sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Mugi-mugi dados ilmu sing manfaat, dados ilmu sing barokah kangge gesang kita sedaya ngemawula marang Allah, kita ngersakaken ing dalam kawontenan ingkang sak sae-saene. Kesang kita sedaya saged kaakhir kanthi husnul khotimah. Sak anak sak turun kita sedaya saged ngakhiri kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimata fid dini wa dunyal akhirah wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung nyuwun agung ing pamaksami wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.